RVA Tedim Chin Service pan Zomi Tedim pau tawh kingai thei ta hi. Tu-in ah Pasian thu tangkona ngai ni. Khristu sungah kong it thuzui nu le pate, tuni i lungngai ding Lai Siangtho in Luka a lian 21, a neu 20 pan 28 ciang ahi hi. Hih sungah eite in ah bang thute i za ding hiam i cih leh, Topa Jesu in ah Jerusalem khuapi a kisuksiat ding hun le a kisuksiat dan dingte, Jerusalem khuapi a om mipite a thuak ding gentheihnate a genkholhna le amah nihvei hong paikik nading thute a genna thute tuni i za hi. Ahi zongin ah ei Khristiante a dingin ah tuni Topa Jesu hong gente phawk le hang, Jerusalem pen AD 70 kumin Topa Jesu i gen mah bangin ah Rome galkapte in na susia hi. Topa Jesu i gente amah Pasian i Tapa ahi mah bangin ah a genkholhnate a tung takpi ahi hi. Tua mah bangin ah Topa i leitung hun bei ding thu tawh kisai in ah Topa Jesu nihvei hong paikikna ding hunte amah i gente zong hong tung kik ding hi cih pen eite in i thei hi. Ahih leh tu laitak ei Khristian a kicite khat ciat tungah Topa Jesu in ah leitung hun sing ciang bei ding hi ci leh nang le kei in koidan ngaihsutna lungsimte i nei ding hiam? I nuam ding hiam? I lau ding hiam? I patau kha ding hiam? I lau lai leh, i patau lai leh Topa Jesu nihvei hong pai nading hi ta leh leitung hun bei ding eite in lau lai patau lai i hih leh eite i i upna Topa Jesu tungah i muannate a kip nai lo cihna ahi hi. Bang hang lau, bang hang patau cihte i ngaihsut ciangin ah eite in ah i kha tawntung nuntakna ngah nading, i kha Topa Pasian tawh upkhawm nading sangin ah eite in ah hih leitungah i nusiat ding nate, nopsaknate, hauhnate, pilna, siamnate eite in i it hang hi zaw hi. Ahih leh eite in ah hih leitung i nusiat dingte it i hih leh, tua dan lungsimte i neih leh Topa Jesu nihveina hong pai kha zenzen leh eite in Topa Jesu i hong kamciamsa amah tawh tawntung nuntakna pen i ngah ding hiam, i luah ding hiam cih kingaihsun ni. Ahih leh pawlkhatte in ah zing ciang thai ciang Topa Jesu hong pai hen, leitung hun bei hen, phamawh lo hi, lungdam huai zaw hi ci-in ah pawlkhatte in gen hi. Tuate i upna in ah eite in i etteh ding ahi hi. Bang hang, amahte hih leitung a nuntak sung teng un a nuntakna uh khempeuh nisim zingsang a kipan nitak a lup dong Pasian i mai-ah a nungtate ahih man ahi hi. Amahte in Topa Jesu thukhen ding pai ding pen amahte in lau nawn lo hi. Bang hang lau lo, bang hang patau lo? Amahte Pasian thu le la sungah upna takpi tawh amahte nungta ahih mah bangin Topa Jesu hong pai mengmeng leh amahte in ah tawntung nuntak nopsakna, kha tawntung nuntak nopsakna a ngah ding pen uh amahte in theikhol ahih man ahi hi. Ahih leh thuzui nu le pa, u le naute, nang le kei i upnate kingaihsun ni. Topa Jesu nihvei hong pai ding pen i lau kha hiam? I patau kha hiam? Tua ahih leh eite in ah vangam sangin ah leitung nuntakna a it zawte i suak kha ding hi. Tulai hun in ah mi pawlkhatte in ah hih leitung a gal piang, buaina piang in ah Topa Jesu nihvei hong pai ding, kumsuk kik ding hi ta ci-in ah gen uh hi. Lau dingin ah gen hi. Ahi zongin ah ei Khristian a kicite, Jesu pen honpa gunpa a sangte a dingin ah Topa Jesu hong pai kikna pen eite tawntung nuntakna pia ding, Pasian, a Pa Pasian tawh hong khawmsak ding cihna ahihnate phawk den ni. Ahih leh hih danin ah lungnopna, Topa Jesu hong pai ciang koi danin ah lungnopna tawh sang zo ding hi hiam? Mate a lian 25, a neu 21na sungah, hoih mahmah hi, a hoih a citak nasempa aw, cih kammal Nang le kei tungah Topa Jesu pai ciangin ah tua kammal hong zah zawh ding eite hi. Leitung i nuntak lai sung tengin ah Pasian i deihnate tawh, ama i thupiakte tawh kituak i nuntak ding tua kisam hi. Luka a lian 12, a neu 42 panin ah 48na sungah bang kammal na zang lai hiam? A pil a citak nasempa i cih a bangcite ahi hiam? Tua sungah i mu hi. Nasepihte tungah lungsim hoihna nei, a Topa i sawl mah bangin ah a nungta nasem, tuate a citak nasemte ahi hi. Tua dante hileh a Topa in a hampha mahmah mi na hi hi cih kammal na zang hi. Nang le kei zong Pasian in a hampha mahmah, aw ka ta aw cih kammal eite tungah hong zang ding hiam? Tua Topa Jesu kammal a citak, a pil nasempa, a hampha mahmah nasempa hong cih nadingin eite in tu leitung i nuntak sung tengin Topa Jesu i thupiakte upna takpi tawh zui-in, i upnate, i zuinate, i nuntaknate tawh innkuan sungah, khua le tui ah, pawlpi sungah a lakzote i suak nading khat ciat tungah Topa Pasian thupha hong pia ta hen. Hihna kiphawk lo mi tampi lakah kei zong khat in ka kihel lamtun tel sem ing. Paupa nang bei thei lo mihing nunzia thei kawmsa mah in, i na la ding sang hawmthawhna tamzaw zel. Ken zong hanciam lai ing, zani sang ka hoih zawkna kei thalel tawh bel bangmah tantun kei ning. Kei lungmuanna hong thahatsak Khrist hangin na khempeuh ah sepzawh nang tha nei ing. I hihna mun khat peuh pan kipankhia in, thusia sang thupha telin i na mitsuan ni. Na pukhak zenzen hang lau Tu-in Zomite omdan, khawldan le thu tuamtuamte tangkona ngai ni. Zawngeina nupa kitenna. Radio ngai u le naute, tutung in ah culture knowledge, ngeina thutheihna cih khenpi sung panin ah zawngeina nupa kitenna cih thu tawh limkhawm ni. Minam kim, biakna nam kim in ah nu le pa kitenna, nupa suahna pen mihing nuntakna sungah a thupi pen khat a i neih ahi hi. Hih thu kong genna kingitna bulpi in ah khangthakte in Zomi pu i pate hun lai-a nupa kitenna zia a theih nading le nupa thu thupi sim a, nupa ki-it, nupa kithutuak, nupa kilem, nupa kho, nupa nuam a suah theih nading ka deihsakna bulpi pen hi. Tulai khangno pawlkhatte in ah nupa thu pen thupi ngaihsut het lo in ah naupang tengtak kineihna bang liangin ngaihsun uh hi. Ni khat ni kimu, ni nih ni kingai, ni thum ni kiteng, ni li ni kitawng, ni nga ni kikhen, ni guk ni zum kitun, ni sagih ni thu kikhen in ah biakinn kah ding ni awng nawn lo hi. Biakinn kikah mah taleh zong thupha ngah tuan lo, kimuh zong nuam lo in ah biakna dong ciangin ah sukha hi. Tua hi leh nupa i cih kuate hi mawk hiam? Nupa cih pen mihing khang khat i kikhelna, zi le pasal kibit apna, kibit gawmna, innkuan kilamthakna, suan le khak neihna, khanggui thak khat kipatkhiatna hi a, nakpi takin a thupi ahi hi. Khanglui pu le pate hun in ah nupa kikhen kik zong tam lo hi. Kikhen kikna pen lipkhap ngaihsut zaw uh hi. Numei pasal nei khat a ciah kik le zong zingsang lama ciah leh a pasalte sun thei ci-in ah a pasal lamte in sam zong sam kik nuam nawn lo hi. A nungsang zuan numei khat zong a nu lamte in ah innkuanpih taktak in ah seh nawn lo in ah dawithoihna sa khawng zong pen nekpih thei nawn lo hi. A si hun ciangin ah zong a inn mailam panin ah pusuahpih lo in ah a inn nunglam zuakpi hong let in ah pusuahpih thei bek na ci hi. Zi nih nei, pasal nih nei cih zong a lipkhap huai in ah na ngaihsun a, talen tamaya sanit, zi khat pasal khat ngeina bulphuh in ah Lai Siangtho le Khristian ngeina tawh kituak takin ah na nungta uh hi. Pasal in a zi dingin ah a nu nungsang a pute lam bulphuh in nita kinungzui a thupi pen in ah kingaihsun hi. A pu bulte sung panin ah amah tawh kituak a nuno a om kei phial le zong a pute beh sunga a nuno a kituak khat peuhpeuh sung pan tenpih hi. Numei a pute tawh kiten ding hoihsa lo leuleu hi. Pute tawh kitengte aksa kham thei na ci. A cihnopna ah numei a pute tawh kitengte cidam lo, cinana ak tawh dawi kithoihthoih in ah dawithoihna aksa kham a cihna hi a, tulai hun a bang hi le bel ahih leh aksa nene pen vitamin kisam het lo ding, cidam thadim mahmah le kilawm hi napi in pute tawh kiteng a cinat man a dawithoihna aksa neknek tawh vitamin dim tuan lo hi tuak mawk hi. Khanglui Zo ngeina tamzaw ah nu le pa in a mo ding amau deih zonsak in ah a tate in zong mang zo mahmah lel hi. Nu le pa deihsak hi taleh, nungak le tangval kingai masa hi taleh, nu le pa i thukimpihna, nu le pa i kipsakna kingak hi. Tangvalte in zong in ah nungakte in ngak ahih manin ah nungak kici hi. Tun ciang leuleu in ahih leh a nungak a tangval ci om lo in ah a zong manin zong, a vak man vak, tua ahih manin ah nungak hi nawn lo in ah nuvak hi ta hi. Nu le pa le tate a thukim uh ciangin ah nungak i nu le pate kiangah mo na kidong hi. A nu a pate in ah a thukim pian kei leh paulap tuamtuam zong a a thukim pian leh nungak tangvalte amau thuthu hi ta mai ve maw ci pian nong uh hi. A kimuan tuak khit uh ciangin ah zuthawl kipia hi. A nungak a thukim lohpi a nu le pa tawh kideihsakna bek tawh zuthawl kipia ahi a leh a kimuan tuak khit ciangin ah zuthawl kipia uh hi. Tua zuthawl pen a mo kidong nu in ah ne thei lo hi. A nungak a thukim lohpi a a nu le a pa tuak kideihsakna tawh zuthawl kipia miaumiau zong om thei a, himah taleh a thukim lo ahi phial zongin ah a nu a pate in ah zu minsa an minsa kipuakiksak lo ci-in ah ne veve a, ahi zongin ah zuthawl piak zah ahi zongin ah a kituak man zah ahi zongin ah pasal lamte pia in ah tua pen zuthawl nolh kici hi. A kithukim a leh mo kipi ni ding ciangtan pai-in ah, zawlthukal ah sialthawl cih paunak a om mah bangin ah kilak baih theihtheih nang vaihawm zaw hi. Pasal in a khel kik a leh a zuthawl tang a sumsuak hi. Mo kilak ciangin ah pasal lama behtang pilpapi khat le a nite sung pan ahi zong, a sanggam mokhakte sung pan ahi zongin ah numei khat pi dingin ah tuate pen tamsi kici hi. Tamsi tegel le a kisam u le nau teng pawlkhat a kisam vanteng le zubel khat kengin numei nu le pa inn ah va hawh uh hi, va kuan uh hi. A tun ciangin ah behsung siampipa in ah tua mo latei hong puak zu phihin phuisamin ah nupate i mailam a ding thupha ngetna na na bawl hi. Tua khit ciangin ah tamsipa in ah a monu i it a ngaihna, amau le amau innkuan nih bangkon nih a ki-itna thu hong sungkhia in ah mo la a hong kuan ahihna thu hong sungkhia hi. Tua khit ciangin ah inntek lamte mun khatah kituah in ah thu kikupna khat hong nei a, mo man ding tawh kisai teng a seh khit ciangin ah thusate khat hoihtakin ah hilh in ah thu sungsak hi. A ciaptehna ol dingin ah gatang tawh ciamteh a, tua pen gatang seh kici hi. Nidangin a tamzaw in ah manpi pen sialpi khat, thaman pen tukthum khat, nupuan pen puandum khat, thalloh man gual nih, min man gual nih, nungzui gual khat, mualkhup man tukthum khat. Tua monu in ah ama tungah u pasal zi nei nai lo ahi zongin ah, u numei pasal nei nai lo ahi zongin ah a om a leh, a tuate i a nget zahzah kan man kingen thei, kipek kul hi. Dena gual thum tukthum cihte pen vok nidang lai-a pu le pate hun lai-a vok a tehna hi in ah, a vok lian a gan lian a om kei leh a man zah sum kipia hi. Tua teng a seh khit ciangin ah a zenzen in ah deihlohna ciahkiksakna khatpeuh nong nei uh a leh, sulhengsak, nawitualsak a nong ciahsak uh leh tua zah tawh khah un cih bangin ah a ut zah khat gentehna in ah sialpi meilen in hong ciahsak un cih bangin ah kivaikha thei hi. Hih banga man le mual kilak pen Zo ngeina ah a sia hi het lo hi. Ka tanu uh ka it loh ka ngaih loh uh hi kei cihna lim le tu-in a phung a nam a u a nau nusia, u thak nau thak phung thak nam thak a tanna hi cih khiatna an lahna hi. Vaitak man ciangin ah an ne khawm, zu dawn khawm in ah khuamial kuan ciangin ah mokhaksa teng seng thak khat sungah guang in ah mokhakna zu tawh kipuasak hi. Mokhaksa pen a phallang ahi zong, keng thum ahi zongin ah kipuasak thei hi. Lokho singpua mi ahih mah bangin ah temtawng kha tu khat, hei khat, sengbing khat, sengvang khat kikengsak hamtang a, a neite na neihna zui in ah moken dang kiguan ve hi. A man dildel ciangin ah tamsinu in ah mokai in ah monu zong a it a ngaih tawh kiteng a hangin ah a nu a pa a unau bangkua nusia ci-in ah kap hi. A kap takpi zong om a, a kikap khemsak zong om theih tuak hi. Pasalte inn a tun ciangin ah a kongbiang panin ah tamsipa hong kiko in ah, hong ciah uh ngei, hong ciah uh ngei na dawn vu. Tanu tawi tapa tawi in hong ciah uh ngei, mim bem lam tang bem lam in hong ciah uh ngei, cidam mulmam in hong ciah uh ngei, sumlam siallam in hong ciah uh ngei ci-in ah inntek pan zong inn ka dawn panin ah hong ciah vo, hong ciah vo, tanu tawi tapa tawi in hong ciah vo, mim bem lam tang bem lam in hong ciah vo, sumlam siallam in hong ciah vo, cidam mulmam in hong ciah vo ci-in ah na dawng hi. Tua bangin ah inn sungah kitumpih ciangin ah monu in ah sangkil a kan dan ki-en cik hi. Sangkil a taklam tawh kan masak leh hoih ci a, a veilam tawh kan masak leh hoih lo na ci. Innteknu in ah zubel neu khat lup in ah aklui san khat tawh beh siampipa ap in ah, siampipa in ah zu phih in phuisam in ah, tua ciangin mo le mopa pen a kiteng taktak hi ta a, nupa taktak a suak ahi ta hi. Monu in a pasalte innkuan thak, u le nau thak, beh thak phung thak a tangsuak ta hi. Mo pen a pasal a dingin ah a zi hong hi ta a, pasal pen pasal nautang hi nawn lo in ah a zi i neih tuam a pasal hi ta hi. I sanggam Thahdo Pau in ah kician zaw lai a, zi pen a pasal i zinu ci-in ah, pasal pen a zi i zipa ci-in ah zi kicisak tuak hi. Tua tawh kizom in ah siampipa in ah aklui san a tawlmek in ah sisak pah lo in ah, tua ak i omdan tawh nupate i mailam thu ding enkhol hi. Lam khat panin hih pen ciamnuihna khat zong hi in ah, ak i a kengtak lam pen a pasal danin bulin, a veilam pen a zi danin bulin ah, a nupa uh ah a kino, a kimawlpih dan suaksak a, mopawi i a nopcitna khat suaksak hi. A zing ciangin ah inntekte i neihna tawh kizui in ah mopawi sa gumin mopawi bawl a, tua pen akmit tang kici hi. Dena i gen siampipa i aklui san a san pen akno san a kici hi. Mopawi sa pen a vekpi in ah kine mai a, nupa thak tegel a tuam in ah a mo liah tuak tawh kuang tuam ah ki-umkhawmsak in ah umkeu phalgolpi zangsak se hi. Hih pen ciamnuihna la hi si, mote a maizum sel nadinga zong ngaihsutna hi. Radio ngai u le naute, tun ciangin ah ei Zo ngeina lawki biakna sungah kiom nawn lo ahih mah bangin ah, biakna sunga Pasian thu tawh kitenna pen kilimci ngaihsut in ah, kiletthatna sakramentu tawh siangtho takin ah a kitengte khempeuh Pasian thupha i san ding kong hanthawn hi. Ka lungdam hi. Tuailai zai thahat khangnote khanlawh un ta, leitung gualnopna bek tawh sun ni tum ding. A sawt lo i ni pah lai nite mual hong khupsan ding. Khut kuak bek mah tawh Topa kiang zuan ding maw? Topa in i sep theihna bangin hong sang ding hi. I pilna le i siamnate sit loin, sin thuk a ding lawmna tak tawh pawlpi a ding sem ni. Gamtatna om lo upna na si hi. Toto in ZBA service panin Zomi Tedim tongluan tawh lungdam thutangkona kiman ta hi. A za a ngai nu le pa u le naute aw, note tungah Topan thupha namkim hong pia ciat ta hen.